Dès que j'ai vu ce tableau, j'ai vu Moscou, immédiatement. Et le moment d'après, je me suis dit, en es-tu bien certain? Je n'en jurais déjà plus vraiment, mais la première impression est toujours la bonne en fait. Et car il s'agit bien d'une impression. Dans- pour être passé 100 fois à cet endroit, mon œil a reconnu immédiatement Moscou, instantanément. Les murs rouges du Kremlin sont à droite, la cathédrale du Christ Sauveur est au fond, et puis sur la gauche, quelque part, il y a la galerie Tretiakov. Et au milieu, il y a la Moskova, la rivière qui traverse Moscou. C'est évident sans l'être dans ce tableau, c'est réaliste sans aller jusqu'à la netteté. C'est ce qui me plaît profondément dans cette toile, que Moscou me soit suggérée, que ce ne soit pas elle qui s'impose, mais moi qui la devine, la retrouve, que ce tableau me parle avec tant de nostalgie, peut-être à moi seul d'ailleurs. Combien de fois je suis passé sur ce pont, parfois joyeux, parfois triste, parfois accompagné, souvent solitaire. C'était le jour, la nuit, ou bien entre les deux, comme ici, dans ce couchant mauve d'un soleil de fin d'hiver. C'est la débâcle, c'est le titre du tableau. Le printemps est en train de naître, la neige a fondu et il reste ces glaces qui, comme à travers toute la Russie à cette époque-là, traversent la ville dans un bruissement assourdissant. Et on les regarde depuis les ponts, fascinés. Les murs, les bâtiments sur les rives ne sont alors plus qu'un décor. Le fleuve est une trouée dans la ville par lequel l'hiver s'en va, il évacue. C'est ce qui occupe le centre de ce tableau. Ça prend toute la place, ça obnubule le cœur de chaque habitant d'ailleurs. Les jours vont rallonger, les couleurs vont revenir, les âmes se réchauffent à ce simple spectacle. Tous ceux qui ont vécu à Moscou, je pense, voient dans ce tableau au ciel cramoisi et à ce paysage un peu flou, mais très familier, une image qui ressurgit immédiatement de ces touches dégradées. Tout est limpide en fait. Et Bertrand de Miolis peint là, le sait-il, nos souvenirs, la couleur de nos émotions, le fondu de nos larmes.